Like, comment, and subscribe ya. Di share juga ya guys.